Harz wechseln. Sollte das TDS-Meter mehr als 20 ppm anzeigen, ist die Patrone erschöpft. Changing the resin. If your TDS meter over 20 ppm, then that means that you need to change the flatbed resin. Hierzu schließen wir die Hähne und sehen zu, dass das System drucklos wird. So to start off, you're going to close the valves and remove the hoses, and then you're going to release the pressure from the system. Öffnen die Hähne. Make sure both valves are open. Nehmen wir oben die Schläuche ab. Take both of the hoses from the input and output. Und lösen die Schellen der Tanks. And release the strap along the tank. Wir können die Flasche entnehmen. Take the tank out. Und schrauben den Kopf ab. Unscrew the top. Vorsichtig. Entnehmen die Lanze. Be careful and take out the middle pole. So, jetzt kann das Harz aus der Flasche in den Tank gekippt werden. Now we're going to empty the water out of the tank into a bucket. Das ganze Harz läuft auch mit in den Tank. And try to get as much resin out of the tank as you can. Nachdem das ganze Harz aus der Flasche entleert wurde, ist es sinnvoll, die Flasche mit Wasser zu spülen, um das ganze Harz rauszubekommen. Now that all the flatbed resin is out, or most of it, we're going to use a hose, spray inside, and get the rest of it out so that it's completely clean. Harzbefüllung. Hierzu nehmen Sie sich von UNGER unsere 25 Liter Säcke Mischbettharz für das DI400, für das DI800 nehmen Sie davon 2. Now we're going to change the resin. Doing this, you can get your UNGER 25 liter bag of mixed bed resin, and for the DI800, you can switch with just 2 bags. Nehmen Sie den UNGER Trichter oder einen anderen handelsüblichen Trichter und füllen Sie das Harz hier ein. So you're going to take a funnel and empty the resin into the funnel and fill it up. Nachdem der 25 Liter Sack in die Flasche gefüllt wurde, ist die Lanze wieder einzusetzen und hierzu kann man sich den Wasserschlauch zur Hilfe nehmen. After you've changed out the 25 liters of resin, you're going to stick your pole back in the middle and attach a water hose to the top. And as the water goes through, slowly push down so that it goes to the bottom. Wasser ausschalten. Turn the water off. Zusehen, dass das Gewinde sauber ist. Make sure that the thread on the inside of the tank is completely clean. Kopf auf die Lanze setzen und aufschrauben. Put the cap on top of the pole and screw the cap back on top. Handfest reicht. Closing it tight with your hand works.
Jetzt können wir die Flasche wieder auf die Karre setzen. 2 Pfeile auf dem Kopf zeigen die Richtung, wie die Schläuche angeschlossen sind. Pfeil hier, Eingangsseite, Pfeil raus, Ausgangsseite. So now you're going to set the tank back on your system. On the top of the cap you can see 2 arrows that let you know which direction. The arrow on this side is pointing in that direction. That's your input. And the arrow on the other side is pointing in that direction. That would be your output. Als letztes mit den Schellen das Gerät wieder auf dem Tank befestigen. Make sure your hose are screwed tight back on. And the last step is to put the straps across the tank and tighten them with your butterfly. Nachdem der Tank auf dem Gerät fixiert ist, lässt sich der Kopf nochmal festziehen. After the tank is firmly on your system, you can tighten the cap a little bit more to make sure that it's sealed and straight.